Sari kaham. Very good evening. Tini ang Facebook live o ma phaikha. Haini hai 5ta o tongmani ani kaisa official work ni bagwi ang 5 PM o phaimaliya. Puilano ang chini warriors Tipra Mothani tai ha tai dophano hamjaknai chini sengkrakrokno puila chobani chibai yapharo. Tai chini bubagrano puila khulumung yapharo, bubagra khulumkha. Tini ang live phaimani khe omo se. Tini kaisa newspaper o nukha je Tipra Motha bai Tipra Motha Choilem Kendro o bulai laiwi ba kok banglainai, kok banglainai je ei kok banglai tonglai hwnwi je kaisa news channel o rwmani. Abo totally fake, abo totally news, mane Tipra Mothano kaisa conspiracy khainai swbaiya naimani abo BJP ni kaisa jal. Tipra Motha, chwng Tipra Motha puilani simi songchanairok, chwng tabuk hatai dophani bagwi chwng choba khai tongo, bwskango chwng choba khai thangnai. Jotokhon porjonto chini borokni yok sama maya sak porjonto chwng Tipra Motha, chwng chini bubagrani wngwi chwng samung khai thangnai. Boni bagwi kisu borok confusion wngkha na, bono ang clear khaina bagwi ang tini Facebook live o ma phaikha. Abo hai Tipra Motha kunu jaga conflict kwrwi, ang sara Tripura rajyo o joto jaga ang khobor nai tongo, kunu conflict kwrwi. Choilem Kendro ni bo je news channel o jeta swimani abo totally fake, ang totally condemns khaio mo hai newspaper no. Tini simi amo hai newspaper chwng previous nukha je bubagrani birudde swimani, chini kwbangma leaders ni birudde swimani chwng nukha. Newspaper, mane Bangla newspaper male chini ei Mothani bagwi kaham swiya. Tamni hwnmale borok sob somoi naio o Motha thangsano guruknani abo borok kaisa chesta khai tongo. Boni bagwi khajani takhuk tei bukhuk song chwng dophani choba khainani bagwi chwng kebono kiriya, kebono chwng lasiya, chini dopha mwthangjakya sak porjonto chwng mwthangjaglak. Chwng tini kwthang tongo thikno, chwng tini kwthangwi chwng kwthwi. Tamni hwnmale chini borok kwbangma jaga chini borok rape khaijak tongo. Tini college rogo, school rogo porina thangkhe chwng achukthai kaham, nini kaham maya, number kaham maya chwng, kaham jagao chwng ma poriya. Hwnkhe chwng chakri khainai rok onek kaham khe communication ma tongya chakri khainai rok. Hwnkhe chwng kwbangma various twino chini borok rokni ekta problem wngwi tongo. Sei problem no jodi chwng naharkha hwnkhe chini naharmung khe Greater Tipraland chwng mannani nango. Hwnkhe chwng tini bubagra tini sai tongo constitutional solution mane tamo ba? Aro Greater Tipraland, Tipraland jotono tongo. Ar Tipraland tai Greater Tipraland abo joto Tiprasani bagwi, sudu Tipra Motha khainani bagwi simiya. Boni bagwi takhuk tai bukhuk song chwng bwskangni chini choba, chwng choba o ongkhornai tabuk, koyekdin pore chwng choba o ongkhornai. Prostut tongdi, chwng agi jebabe choba khai phaikha, chwng bwskango choba teibo kotor khe chwng khainai. Chwng nukha tini Roman script no twinai, khoroksa chini hasteni montri okra se tamo sai tongkha naidi. Roman script abo je nwng ang tam bai swinai, abo le nini tamo important wngkha ba? What is your problem? Nini problem tamo? Nini